Assalamu alaikum. Duniyar hálot dehón né báiyain? Há? Duniyar mazé dilla soler hálot, zibudi kemfor mazé oin zoler. Kemp furer. Yián ekkána gorí hoó diya abar diriya. Duniyar hálot dehór. Taiwanor mazé Sinaye beri zaház ókkol foóñsai, headline or mazé ekkuare tuli ekkuare clear gorí hoó diriya. Headline or mazé hoó tarik. Sinaye Taiwanor mazé hámla goríbolla order de félaiye. Ar dáwati Japan, adde, Tongkodiya diya, South Korea hoile hoó, Tongkodiya hoile hoó. Japan, Tongkodiya, Amerika, ettarbiya Taiwanore support gore. Te aziya hál obosta ki óiye hoi no farom. Sinaye Taiwanore hámla goríbolla abriwa beri zaház foóñsai ammi de félaiye. Clear goijjé, héen goijjé, headline or mazé clear gorí leker. Yar baade Rus loi Amerika loi beci kinare mikká ói giyé goi lorair mukabelat. Buijjó né? Ukraine lla buli, Ukraine or mazé 500 missile mari Ruse saf gorí fana gorí félaiye. Ukraine or mazé 500 missile maijjé de, in e missile no. Ekkuare zal zal gorí félaiye, zalor fat dóilla. Ukraine mazé Ruse maijjé de. Yián ói baade ehón Amerikane Rus loi adde beca beci guañgui salan mazé Ruse beggín sonzuk ókkol loi zai gañri loi asé zengori tiya gorai diyé. Amerikar loi lorai gorí dibolla héen hoi. Te Amerikar tiye bodilla sinkua gore Rusore solot di di bái ena. Iín hono hoban solot de, solot de. Mogor Ruse asé zain beggín toiyar gorí, bere clear gorí foóñsai aijjé. Ballistic missile óite, nuclear óite, asum beggín eriya. Toi hámsa kilo héen hoile ho kilo to hoi no farom. Hámsa kilo gulo horwa. Hámsa kilo héen hoile 5 kilo né naki ho kilo de yián to hoi no farir. Ki 6 kilo, ki 9 kilo, ki 12 kilo yián to hoi no farir. Hé durudda ita asé, Rus asé, ostro ókkol loi zai adde ready gorí bagare aijjé, lorai goríbolla Amerikar loi. Ready buli hoi ekkuare toiyar. Yián abbe kinare mikká óiye. Sinkuariya, buijjó né? Te Allattú maga foredde ítara boro boro gín hono ekkán bazi zagói. Rus de Ukraine loi bazi giyé ete. Mane Sina de Amerikar aijjó honikkále no bazibo. Hín zodi baijjé de óile duniyar mazé kessú hínte hótom ói baade kessú cánti óile óibo diriya. Buijjó né? Allaye saile bazabai fare. Bazi gole Allattú mago more mui. Assalamu alaikum. Ziba Boli Bazar, Nainsabar here ze asé, military bom maijjé. Ítara manúic sudda ítarar mokin bicí moijjé. Buijjó né? Sudda ítarar appuin beca bicí mori. Ítara musolmanor farar mazé zai zai akkon lulu, ba lulu híndilla gorí asur dóijje. Sirif taráttu zikir ki óiye de? Añárar Arkan te dhoóñtte no more, ezzono no more, añáráre bum maijjé de no, musolmanor farar mazé bum maijjé de, musolman bái moijjé de. Mira kola beti re héng gorí gorí bóle farar mazé cincok gorér. Dúka di diriya. Iín hono fúinna hotá loi homodde no, kéyal goijjó no. Te Mog iínottí honó rasta nái uá. Te híinore ítara lobi ókkol aiyá de ere social mediar modde zuab dede keéngorí só. Military Cán Muhammade lekédde, Arkan Tet hoódde ítara accá matama ítara Thómi ne tarár gón song uddár loi adde tará beggín mori giyói. Buijjó né? Hone lekédde, militaryr torfóttu lekédde darit. Ar militaryr lobiyó lekér, militaryr torfóttu lekér. Te híinore bade gína bari ite eçé aiyé de mica hotá hoódde. Ite iriya. Át bukot di adde, hala kut fini adde. Híyanore zuab diyon dua. Buijjó né? To military de tuáñrar Kurmi nai, loi adde Kurmi nai, apu udda asé, beggín mili mori giyói de, hínde hók hotá no hoór. Tóile musolmanor farar mazé zai zai adde tuáñra cíncok gorí gorí, tuáñrar kola ókkol mojjide, añárar Arkan Tet no more, tuáñrar farar mazé bom maijjé, añáráre no mare. Héen hoiyé de, mica tákle hoór mojjide hín niyalai dahó na. Zodi niyalai anédde, tuli anédde óile, yíanor mazé honó zuab diya foribó né? Hín hoi hoi zuab diyon né miyariya? Cúndor gorí zuab diyon né? Yekké lumiyo asé, accá matama ókkolore. Kuimi nai hoódde ítarare. Toi here zasé, military torfóttu zasé lekédde, bicí lekér, ocáiddo lekér. Zibá tarár gáñthi asé, attí zagatí mazé tarár Kurmi nai óite, tarár apu óite beggín mori giyói manúic endilla hoiyé de military torfóttu apiyasa lekér ebbe. Apiyasa lekonor fore tarár military lobi ókkol uddá lekér. Toi cóña gorédde hondilla hoilé, Kurmi nai adde, Kurmi nai apuwe beggín mori giyói. Biline hámla goijjé de íbat. Te ítara ín bodda gína bar duar. Te ítara hoódde ki military hoódde lobi ókkolore hoódde mica hotá hoór. Te mica hotá hoilé musolman farar mazé zai adde zate tuáñra mica hotá hoódde keén óibo? Héen hoi zuab diya giyé ni, tura gorí. Share goríba diri bái, assalamu alaikum.